duk chuak nuam vek wale vain nun kong hruai tuata na korin thon ni na bung som le pani kan kai don ta a chang khata tanga chang rukhi kan ziranga in larna le hriat tirna ti apat wa nang deuh hlekin vaina hian kan zir le dona a then ni na hi naktuk lama pathin in remati chuan kan zir ho le dona tin kan Bible Studies series a hian ina za som palina ani dona voin hi November nili ni nga ni ani nimin pia khanin tirko ania wanga pola thil tuarte pa tu kan zir zo chi a tirko derte aya athok rim zok chungle atur na sa zok chunga ko ran hote zinga tlak tlum tuman na sa taka be na ato awangin tirko ani wanga atur na te insum hau lavin aron sei chuak venual ani kha vaina chuan in larna le hriat tirna ti kan zir ho thung dona he thupui hi voini zira kan mang dona ni kan soita kan khan pathian in remati chuan naktuka apa tuna zirle kan tum donia pola khani na taksa a na sataka tur na te harsat na te hling te anei ve wangin lalpa a nai reng thina lalpa a hlat ngai lovani le lama tharau lama hriat na le zelangin a han om ve a thil dang lam takte po a mu ve a chungte chu voina kan zir tura hianin engama chena tel dona ti chuan bung som pani chang khata heti hian pola hian a soya ka chuang reng reng turani that zong a thalova nima selalal pa hne na ta in larna le hriat tir na thu ka soi kai zelang ti in bulahan tran le ngala helai thu hi grek tonga alandana rang nual maya chuwang chuan revised standard version hi mitam takin hriat anuam anti ani fo thina asap tonga hianin I must boast there is nothing to be gained by it ti in anlet linga mizo tong chuanin ka chuang ngei turani ka chuang reng reng turani hlok na omdon lo ma se ti na angkha akok theya that zong a thalo na a ti te po hi pola hiana han soya athil chuan tur hi heti zong a han chuan chiam hi chu a tha hau lovani ati na khani a helaya that zong a thalo na a ti hi there is nothing to be gained by it ti khani a that zong a thalo na a ti ai ma hianin hlok na a om vak lo na a ti na emo a hlok thak vak don lo na a ti na emo hlok na a om don hau lo na a ti te po khanin ale lin thei vek maya hei hi hlok na a om mi lo ti na ero ani chuang mi lova lalpa hne na ta hriat tir na adon te zelanga a om na te le ama po in a chian chi lo thil aton te ngoi bo pui mai lova han soi chu kha tu la ti a hlok na te chiam om lo ni po in a thil ton te kha han ngoi bo pui ta na a ui ni ina langa he in larna zel hi a mu ngei thu thuthlung thara hianin mun rukvel zeta kan mu ani kha kha chang khatna kan mu ni a ti chuan chang ni na le chang thumna ti hian a soi zela Krista ami pakhat ka hria chu me ngei chu kum som le kum li anita taksa in emo a om ka helo taksa lovin emo a om ka he heklo pathian in a hria van thum na me wa khian lak chhovina oma ti in a han soya heta hian ama chung chang hi that person angin pola hianin a soya chu mi chu ti khanin a han soya Krista mi in larna le pathian hriat tirna dong tu ani na chumidang angin a han soi chonga ama ain thuk ruani kumsom pali zet liam to athil thleng ni in ama pola hian a soi lang boka chutiani chuan he korin le khathon pani na hi edi somnga paruk vela zia ka ngai ania wangin he in larna hi kumsom pali liam ta vela ti wangin nga rukatanga som pali kan pai chuanin edi somli pani vel ni in alo lang theya chuti ni chuan he in larna polan zel anga oma amu van thumna thlenga lona van thumna thlenga a han mu lai hi damaska dayala li sonen anin to nu lok apian thar nu lok ni te po hian alanga chu chu
han chut nek hianin khatiang khanin aron lang theitlat ani ti chuan van thumna a lak chho ani thu asui hi ain ziak ang hian pom mai hi ahim bera tin zudati hian van hi chong thum a omani ti in ngai dan an neya a chong khatna chu leibo ruak te po ala om phak na chin khi ani a chong ti na chu arsi te omna mun king ang van theng reng kan ti khi ani van thumna an han ti hi chu pathian chen na ni in juda ho hian an soi thi na ni bola hian spiritual experience danglam tak mai ane hi aro pui hle maya Krista ta na mi in mangzo vek khopa in pumpek ral rai ani chuwang chuan Krista ta na in pumpek in hetiang atong hi thilmak po ani om love anun po na satakin achom hle thina ni ti athu soi tang te hian alang theya seilo po a ui ani chuwang chuan mi in an hlok pui don lo po in amala mina han in soi ven ve hi achaka chung athil ton maktak tak te chu pola hian aron soi chuak ani ti chuan changli le changa a heti hian a soi zela paradisa lak chowa a om thu soi hlei theilo mi hring soi thian lo te chu a hria ti ka hria mi chu tiang chu ka chuangang nima sela ka chak lo na lo chu ma ni ken chuang lawang ti in pola hian a han soi le ta polan paradisa ti hi van thumna ati nen hian thumun ni in alanga tin paradis hi pathian chena ni ti bible kan mu kan bible hian paradis ti hi mun hi emovela chau kan mu chunga chuan cholok na ani emo mithi tharau han om leilok na turani lam langlavin pathian chena ni nge yin atar lang thina paradis ti hi mizo christian ten mithi tharau te cholok na ang hianin kan ngai tlang pui thina hei hi roman catholic ho ngai dan purgatory an tia changa ron piang chuak ni te po in alanga harmasa anti hi mithiam then khat chuanin hemi chungchanga paradis chu mithi tharau chol lailok na ni tia ngai dan ron phua chuak tu harmasa hi roman catholic ani ama hianin bible pakhat ma abase khran pa lovani then khat chuanin harmasa hi mithiam then khat chuanin edi zasumli le zasumnga panga vela rom ko ran bishop pia sa unaw pa ani anringa then khatero chuan edi somkole zavela rom ko ran bishop criminate asaila na wangin kumzabi pakhat na top lamami ani anring thungani ti chuanin harma sa hianin zirtina thar pani avor chuaga ahun lain pakhat na chu purgatory anti chungchang hi ni hi van ram ni silo khem mun ni bok silo asena ni tharau khem na mun pakhat ni in aseyani mi fello deute an thi in an tharau chu hemi huna hianin khun engemaw chen khem ani thinin angaya ti chuan baptisma chan nuwa thil ti sual thin te po purgatory hianin hun engemaw chen khem an tok thin ni in angaya ti chuan van ram kai tlaka ti thiang hlim an di le theinan an thi to nuwa an tharau buat seile na mun mithi tharau chol lailok na mun angin angai thina chu paradis ti ngai dan alo pian chuana harma sana zirtina ahan vor chuadana ni ti chuan baptisma chan nuwa thil ti sual to te po purgatory hianin hun engama chen khrem ani nuwa vanram kai tlak tura bo sei tharle anni aringani chumi mithi te tharau cholok na chu bible zirtina nen ain milchi lova mi hausale lazara te kha lali suwa soi nge te khin thuwa khanin anthi vele paradisa anom thu kan hulova anom na mun tur mi hausa chu khem huna akal ngal maya lazar ero chu vanrama apa abrahama ang chunga akal ngal mayani chulali suwa thu soya tanga han khai khin phei suanin he mithi tharau chol lailok na purgatory tia roman catholic hoina an zirtina le an pomdan paradis chungchang hi bible zirtina nen ai kal hlek te po hian angai theya chuwang chuan helaya polan van thumna thlenga ahan lon thuwa soi hei hi paradis ti te po ahan soi langa pathian chen na ni na langa mithi tharau te
an chol lailok na hmun ni lovin pathian om na hmun nge ni khan a han ngai thei ani ti chuan Paul a hianin a thil mu chu thu soi hlei thei lo mi hring soi thian lo ti in a han soya soi thiang lo angin a han soi ani chu hei hi midang hriat thiam pui lo tharau lama ama mi malmal som na don le in hriat chian na anei thil te a soi na ni na langa midang te hriat vek kha a tu lovin alanga chuwang chuan mi hring soi thian lo a han ti te po hi ama ina a soi chua thiang lo thil te po ni ina langa a soi a thiang lo ni in angai thei ber mai ti chuan chang rukna ti hian a soya chuang du ma ila mi a ka ni lawang thu tak tak ka soi don si a nima sela ka in su mang chuti lo chuan tu po in mi mu ang le kalaka thu an hriat ang a in mingai ro pui zok da ange ti in a han soi ta ani helaya hian Paul na thil mu zong zong hi han soi tak tak selang chuanin mi in Paul hi an ngai ro pui pha in lali so Krista ro pui na kha lia thei doni nei nga ya mi in ngai tlom tak tharau thiang limena athuam reng tir ko Paul hian Krista moina lia Krista ai ro pui zo ka mi na an choi moi a hlawa wangin athil ton zong zong te hi sei zo du lawa ama ain thukruwa Krista tarlan ani theina turin lalpatan kong asial thin ani aro pui em ani chutianga tharau lam thil makle dang lam tak tak aton te awang chuanin Paula hian chakna adon tharpha fo thin ani ti kha lo hele ta ila hetiang in larna le hriat tirna thu te hian Paula nuna har satna tam tak tok thin ma sela ato me ka te hian na satakin apui na sa hle ani ti chuan athil ton te hi a chuan om em awangin azonga za ni lo ma se soi lo thei lova angaya a 10,000 aron soi ani henga thil ton te hi a chuang du lova a in sum tlatani ti in a han soya ka in sumang a han ti a chuan ber zok chu ama mi mal chaklo na te hi a chuang ber thina chu a chaklo na le a fil tok lo na chuan pathian khongai na thuk zia le lali suwa moi zia te ron lan thina wangin Paula hian a chaklo na mol hi a chuang thina a chuan vek chuan lali so Krista cross lo chu a chuang lovani keima Krista chu anung zo kani ti tu Paula hianin mi in ama om Krista aya ama Paula kha an mu ro pui a hlawa wangin a in thuk ruzel thina lalpatan hian Paula hi avan hlute lul em tira u lekhang te kha voina kan han zir thei chin te ni ti chuanin Paula hianin ama hne na chau lalpa hi ain puangin ain lar lova ama ang boka in larna lalpa in larna thalel tu le ngai ngoi tun te hne na po lalpan chu tiang chu a hriat tir ze lang ti te po ale khathon then khata min thril ani le ti hianin kong ni lekin kan nuna zir tur han la chuak don ta ila khowela hian Paula nga in larna mua in soi hi kan nga to khop mai then khatin kan pom ema kan lem diaka mi then khatin kan pom lova kan sui noma kan sui chia kan oilo thun na satakin kan tanga chu chuan in hnial na ring tu te jinga asiam fo thina ni he hi in hnial na tura om mi lovani ti hi voina hianin hria ila mi zong no na thil thleng te hi ai nang diak theilo ti hi kan pom masak apoi mo bera mi zong no na thil thleng te hi kan pom thiam dan vikin a thleng lova kan hriat thiam ang tok te in a thleng vek lovani ti te po hi kan pom angaya ti chuanin lalpa hi kan hriat thiam dan le kan pom ang tok te ya na thok tura kan be se ni chuan pathian hi na kan tho tir thei don lovani chuwang chuan adu ang chin lalpan na thok thina kan hriat thiam dan ang khlepalalpa hi na tho tir kan tumani phei chuanin adik lo top don ani ti hria ila mitin lalpa na tho le ain puan na te kan pian thar dan te kan te semani te hi ain ang a om mang lovani heng zong hi pathian ro pui sia tilang tu ani mi zonga in ang diaka ain puang chuak lo te hi amak em zo kani chutiang taka pathian chu mi hring makta doi tam tak te danglam te in puang chuak thin ani ngai chuan thileng kim hi pom thiam kan zir angai ani apoi mo berzok chu
eng po thleng ro se mi in lar na mo ni mo mi in ze langin na oma ni mo mi je mi in mu manga ni mo eng po thleng ro se thleng thei chu a thlengang apoi mo ber zok chu enge hlok na a thlen enge angong tur enge atang kai na ti hi apoi mo zel zok thi na ni mi in lar na ani mo zelangin ani mo midang mu lo alo mu ani a ama mi mal nun na sataka apuya hlok na na aman phei chuanin lompui dei kan thiam a thazo ka mi nu na thleng kha kan nu na a thlen ve lo wanga vapom lo ngot te hi thil ti tur ani lawa ti chuan thil chu a thleng ani chuan pathianin omze nei lovin thil a thlen tir ngai lova enge ra chuan nei enge tangkai na nei enge hlok na nei ti zel hi ke ni chuanin kan lo zir tur le kan lo thlir dan tur ta na apui mo bera chuta chuan do tani le atak ani te po aron lang fi zel do nani Daniela experience ang dik diak kan experience don lova mitin hi experience rang cheu nei kan ni ani chuwang chuan henga hian mitam tak chuan pola inlar na han mu te po hi anpom lo mai thei ama pola ani tlat bi ka wanga hanpom lo sakhar sa ti po kan om mai thei eng po ni sela kan soitum ber chu hemia tanga kan zir tur chu hengang inlar na kan ti te zel kan ti te hi alo thleng fo mai theye amai ro chu chuan enge tangkai na le hlok na ni enge ra chu ani ti zela hi apoi mo lai chu ani ti kha zir chuak don te ang ato bera chuan wales boy chuan heti hian a soya khovela poi mo ber chu pathian du zong hriat hi ani ngot lova ama nge pathian hriat hi ani ati a mitam ber hian pathian chungchang kan reveka nima sela ama tak pathian hriat nen chuan adang dai ani pola chuan I suwa hi athu in alo hreto thina atak nge ya mu ma ani awangin I suwa alo ti du da to thina ni ama ero chu atak nge ya I suwa nen anin to anua chuan ati du da thin kha angam ta hau lova lo thei lovina ne na ain pumpek ta a chutianga lalpa ta na ain pumpeka azong zong lalpa le aram ta na ngai tua na senga chitha le zung senga tuarna na sa takpal tlanga betrau trau tu ani na hian midang ton ngai lo inlar na tele hriat tir na maktak tak te atonga heng hi aphu ngoi ani voina hian pathian tharau thiang lim thuam tak ni tur hianin chutiang ang phu tur le chutiang lo chuak tur chuan lalpa lama kan tla nem ti te hi injir in ngai tu ta ila voin thleng hian pola ngami in pe te hian ha fal bik anni in ngai tu mi lo hian nuam takin lalpa rongan bola ha takin rongan bola chung zonga chon lalpa thatna anjir chuak thina ha na mo rim tong bik ni na engamo kha anma ni om ngai lo chung zonga chuan pathian ro pui zia hi an muthar zel zok thina lalpa ta na in pek hi an top san phal ngai lovani chu tiang chuan ia wangin pathian tharau thiang lim thuam nuam te khopa lalpa rong bol tak tur chuan pola nga pathian voi pui pe lali suwa chan chin tha at chil pe kan ni apoi mo a pathian chungchang hriat a in ama hriat chen na hian kan nun a khoi dang lam thin ti voina hian izir chuak thar le te ang pathian chungchang te kan van thre em theology te kan van thre em tiro u thung rang te kan van thre te lul em amai ro chu pathian chungchang hriat thiam le hriat ril le hriat thuk lamani lo chu ai chuan ama pathian hriat chen na zok hian na a thuk thin ani pathian chungchang hriat a in ama hriat chen na hian kan nun a khoi dang lam thina wangin ti sabeng hriat na thluaka lu thi du tok lovin tharawa hriat na po phak turin polang hian tran ila tharze lang u lalpan voinun kong hroi tu kan zatan mal som ro se amen